The DC pamene ena akuona ngati ndikufoka ndi pamene enenso ndikutuluka mwamphamvu kuyika extra gear kuwalankhulira Malawi mwamphamvu mopanda mantha mosanyumusidwa mu dziko la democracy ndipo munyasa zimamunyasa kwambiri koma okondwera alipo ochuluka. That's why ndimazuka every morning ndimalankhula ku mtundu wa dziko langa, ku mtundu wa Malawi amene yanga ali ndi mawu koma amalephera kulankhula. Nkhani zathu za lero zazikulu ticheza ndi a opposition, zipani zonse za opposition, komanso ticheza ndi apolisi amene makamaka ammalodi block amene akulemera kwambiri, amene akumapanga madiru za chinyengo kumalandira ndalama m'mafoni, amene waticheza nawo lero. Koma mwina tisanapite kumeneko ndikutengereni sopano ku Ntchisi kumene kwachitika zinthu zododomesa dzulo, kumene a DPP analiko ndi msonkhano wawo, msonkhano umene unabwera anthu ochuluka. Ngakhale president wa dziko lino sanayambe wapitapo ku Ntchisi ndikukakhala ndi anthu ochuluka chotero. Ngakhale uloma minister awo amene amazitenga kuti ndi amphamvu sanayambe apitapo ku Ntchisi. Tikunena atu ku Ntchisi ukuku kwakhala kumapita magalimoto kumakanyamula anthu ogwira ntchito za boma komanso mafumu komanso achipani ndikumapita nawo ku State House kumakapasa ma 50,000 ku Ntchisi kuna kwiti madzulo. Choncho anthu kumene kwachitidwa attacked on their way back to Lilongwe kumene president wa Central Region ya Gangata anakapangisa msonkhano umene unadodomesa anthu. Lero anthu aja akapangidwa chipongwe pamponera. Zimene ziti zachitika patangopita masiku ochepa, apolisi atapanga mapemphero ati opempherera dziko lino kunena kuti zisankho zizakhale zabwino. Izi zachitika patangopita masiku ochepa, apolisi ataitana achinyamata muzipani za MCP, UDF, UTM, DPP ndi zipani zina kukawasimikizira kunena kuti ife tikufuna tipange tiyang'anire zisankho izi zabata ndi mtendere. Ndipo ine ndinanena kunena kuti ichi ndi chinyenga aphunzitsi. Apolisi wa akungofuna achite draw ma allowance. Apolisi sangakhale ndi mapemphero anthu ando oyipa. Apolisi sangakuitaneni inu achinyamata ndikumakuwuzani kunena kuti afuna apangise zisankho za decent, ayang'anire kampeni yabwino. Ndikumakuchitani ashua kunena kuti zimene ziyatazisiya ifeyo tionesesa kunena kuti alese amene atapange violence must be brought to book. Lero anthu amenyedwa pamponera alipo amangidwa popeza amene ajawo achita kutumidwa ndi akuluakulu a MCP kuti kaachiteni atake anthu alipo amene wamangidwa. Kuyimbira foni ku polisi ati anthu amene ifeyo tilibe fuel, kuyimbira foni kuwame ifeyo tachokapo. Ndakhala ndikumakulangizani Amalawi ndikumanena osakhala sondekha koma wabakiri muluzi antanyiwa alankhulapo zimenezo. Alaitoni Mangochi alankhula kunena kuti anthu awawa ali akuchita plan evil things during this campaign, ndipo campaign imene ikuchitidwa shed blood. That is why timakulangizani ino a opposition to be united. Kumavuto lake simamva mukudikirira munthu wa suti wa dokotela ochokera ku Chancellor College kapena ku Nzuzu University kapena ku MAST kapena ochokera kunja achoke ku America azakulankhuleni ino a opposition. Even ma president opuma akhala akulankhula zimenezi, achina Bakiri Muluzi, achina Joyce Banda, koma simumamva. Zosatira zachetu ndi awatu anthu apwetekedwa pamponera. Ine ndimakuwuzani kunena kuti apolisi awawa sakugwira ntchito yawo ine professional manner. Apolisi akuno ku Malawi ndiomvesa chisoni amene akugwira ntchito ngati andale kapena regional chairman wa MCP kapena constituency governor wa MCP. Ayiwalira kunena kuti ntchito yawo ndiyoteteza anthu a Malawi.
ntchito yawo ya ame ndioteteza dziko la Malawi kuti mukhale bata ndi mtendere. Koma lero tatengako ame aja ndikuwapasanso maudindo amundale. Zotsatira zake ndi izizi, mwaziona tsopano, mwaziona anthu amenyedwa kwambiri, magalimoto aswedwa pamene pajapo, even magalimoto a anthu okuti ndi innocent people aswedwa pamponera pajapo, anyamata ake akuziwika. Koma muona wamkulu wa polisi amene amapanga matama pakati apo ku parliament, amapanga matama kuja ku msonkhano wa chinyamata kuja, muona palibe chimene ati apangepo. Ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri dziko ilili. Ndipo funika inuyo a opposition musegule maso anu. Mwazuka bwanji a UDF, mwazuka bwanji a Ford, mwazuka bwanji a PP, mwazuka bwanji a DPP, mwazuka bwanji a UTM. Mwaona mafiga ochokera kumeki, mwaona zinayamba zathekapo kunena kuti ku Southern Region anthu akalembeseko 1 million. Zinathekapo popeza population ya dziko lino yachuluka kwambiri ku Southern Region. Munamba mwaonapo anthu akulembesa ku Eastern Region 1 million. Nanga kumpoto munamba mwaonapo anthu atalembesapo 800. Iyo mudera lawo ati la Central Region ndikuzipasa 3 million chakuti. Timakuuzani nthawi imene kunena kuti kubera zisankho it is a process. Mwachiona chifukwa chimene amakanizira mabungwe, amakanizira zipani kuti akaunike mmene mu independent auditing, mwachiziwano sopano chifukwa chake. Nthawi zina muzimva ino a opposition tinakuuzani kunena kuti anthu awa akukutakatani. Kukaniza kumene amakaniza kuti muchite audit, kukakamira machini amene aja asymmatic amafuna akusewereni, ndiye mwaona amene akusewererani. Tikamakuuzani kunena kuti mulembere ku maiko ndi mabungwe, kuwauza kuti ku Malawi kuno zisankho kulibe, answer lake ndi imene mwalionayi. Mafiga amene atuluka kumeki ndi nthawi imene inuyo mukanapanga chidwi ndi machawi mupite mukaunike kuti kodi ndi 1 million, kodi iwo ndi 3 million. Soka lachero akuzinyenga okha kumaona ngati anthu 3 million atazavotera iwo. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti ngati kuli anthu okwiya kwambiri, anthu amene ndi okwiya ndi aku Central Region. And inuyo a MCP ngati mukuzinyenga kuti 3 million ndi anu, mungozinyengatu. Chifukwa ngati kuli anthu amene azunzika dziko linolo ndi aku Central Region itu, ali minkati amene zimene zikuchitika zisanambe azionapo kuchokera nthawi ya Kamuzu. Ndiye inu timakuuzani ya opposition kunena kuti kubera zisankho ndi process. Anthu amene wawa akukutakatani, ndipo inuyo ngati simupanga machawi, ngati simuchita united, simukhala united, muziwe kuti chanu kulibe. Kuterako pakali panopa anali meeting kumene agwirizana kunena kuti aliyense walembera makalata kaya opanga press briefing kuchita demand kuti emeki ichitidwe audited, ati akulembera kalata ku Kongoma kumafusa akongomawo kuti bungwe linachita register, nanga awa ndi ochita register. Tafuna tikuuzeni kunena kuti kaya ndi ochita register kaya ndi osachita register, koma dziko lino ifeyo tili ndi ufulu ofuna kuona zimene mukupanga, tili ndi ufulu ochita demand audit, tili ndi ufulu okana zinthu. So lombo kupange mafilimu anu ndikumalembera ku Kongoma, ndikumachita discredit mabungwe amene munapanga nawo meeting ajawo, amene ndi omweyo. Koma tafuna tikuuzeni ifeyo ena ife ni ma pressure group, ngati Malawi First ndi pressure group, and malamulo wa dziko samanena kuti pressure group ichidwe registered. We are a pressure group. Chimodzimodzi anthu amene ajawo mabungwe munakumana nawo ajawo, mabungwe amene ajawo nawonso ni ma pressure group, mabungwe amene ajawo ni ma concerned citizens. Ndelero kumene kwa ameki munapanga ma meeting anu opusa ati kualembera ati aujene akongoma kuti we want to find out mabungwe awa ngati ali registered, cholinga mukane kuti muchitidwe audited, cholinga mukane kuti machini awa mwagwirisebe ntchito. Ndiye munyatu ife tipitanisa mademo anyo, mademo. Ndipo izizi ndifuna wina afune asafune tiitanisa mademo kuti mudziwe kunena kuti dziko lino ndi lathu.
koma ndafunabe ndikuchenjezeni inuyo a opposition kunena kuti nthawi yokuti mugwirizane ndi imeneyi, nthawi yokuti mupange chinthu chimodzi ndi imeneyi, chifukwa mafiga awa siwoona. Pali china chake cha chinyengo chimene chikuchitika. Nakhala tikukuuzani nthawi imeneyi ya registration inu anthu awa akupanga mafilimu, anthu awa akunamizira kuti majenereta awonongeka, anthu awa akunamizira kunena kuti ayi machini yawo network ikuvuta. Iyi ndi filimu, akufuna achite register anthu ochuluka kwambiri ku Central Region, koma ine simunandimvere. Mmafuna munthu amene amavala suti, ochokera ku Chansa College, ochokera ku Mubasi, ochokera ku Masti, ku Nzuzu University, azikulankhulani ku Polytechnic, azikulankhulani kapena munthu achoke kunja dokotala, kapena munthu wa ziko lina aje abwere azakulankhule na opposition, ndiye mwina mutenga action. Zosatira zake ndi izi. Amalawi ngati ati avutika chifukwa cha inu. Amalawi ngati ati aone mbonaona za kipingo ndi chifukwa chake cha inu a opposition. Aliyese akufuna akhale president, ine ndifuna ndikhale president. Nthawi yokuti mukhale united ndi inoyo. Mwaziona zachitikazi, mafiga awa ndionama iziti nkanena. Kani yachiwiri ndiyokhuza apolisi amene akulemera modabwisa, makamaka amma road block, amene ayamba no system ina ya nyuwani imene akupanga madilu ndi anthu amene anyamula katundu olesedwa, kaya ndi chamba, kaya anyamula katundu opanda mapepala wa madilu amene akubedwa mbomamu, akumangotumizirana ndalama mu phone ma road block. Wankulu wa pa road block akulandira ndalama mu phone, akati choncho athamangire pa road block akakumane ndi galimoto ija aidusise. Izi zikuchitika kwambiri ma road block ambirimbiri, kuchokera ku Mozambique border kuzafika Blantyre, kuchokera ku Mwanza kuzafika Blantyre, kuzafika Mulilongwe, makamaka border ya Padeza ndiye pali madiru woopsa, madiru Padeza. Last week tinakamba nkhani ya ku border ya kudeza kumene koko iyai, koma tikunena panse upeni Padeza. Izizi ndiye mudziwe ayo wankulu wa polisi amene umazitenga kuti ndi wankulu wa polisi. Azianako akumapanga madiru kumaba zinthu, kumatalandira ndalama mmafoni. Amene amayang'anira mabodawo, ma road block makamaka ndi amene akumalandira ndalama mfoni. Akati choncho ndiye kuti mbali inaso waaponda anzache, chifukwa dili imayenera kuti anthu azigawana. Koma madilo amene akupangika ku polisi akumapeza kuti munthu ujango odya yekha. Timanena kuti muzigwira ntchito ma professionalism ndiyofunikira pena paliponse. Ngakhale inde mwapangana promote anthu 3000, koma alimu ena amene momwe apolisi amene amagwira ntchito ine professional manner. Ndafuna ndimuchite congratulate Kaira ujayo wa ku Luchenza amene anachosedwa ku Blantyre kukamutayira ku Luchenza. Golide ndi golide, olomutamukwirira matope amakhala kuti ndi golide, amaoneka kuti uyo ndi golide. Mwamuona nzanu amene samagwira ntchito ngati wandale anakatayidwa ku Luchenza, ndikumaona ngati is forgotten. Koma lero amuchita promote sopano kugwira ntchito chifukwa cha maphunziro ake, kugwira ntchito osakhala ngati wachipani. Lero liuja amuvulako ku Luchenza kuja golide uja azikhala sopano ku area sate ndi bwana wanu. Congratulations bwana Kaira kumeneko. Mupitirize ndi kuwalangiza anzanu ena amenenso ndi amaphunziro, amenenso ndi ozindikira. Andale si anthu owasatira, andale wa azangokupezesani mavuto, zosatira zake ndikuzunzisa ana. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. Tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.